Үүммүт сыл бастакы күннэригэр улуус бэтэрээннэрэ Саҥа дьыллааҕы баалга көрүстүлэр. 56 сыл бииргэ олорбут үөлээннээхтэрин үөрүүтүн үллэстэр дьоро күн ыалдьыттарынан буоллулар. Нууччалыы саҥарар сэттис кылаас кыыһын Машаны оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбиттэн сөбүлүү көрбүтүм диэн сытыы-хотуу Миша уол билигин олоҕун суот-учуот эйгэтигэр анаабыт бэтэрээн үлэһит Михаил Иннокентьевич кэпсиир. Ити кыыс хайдаҕый? Миигин көрөн көрбөт диэн. Ону көрөр ээ, көрөр ээ дииллэр. Иннэлэр оҕодук разведкаланаммыт, билсэн бардыбыт. Онно киинэ сылдьабыт. Бииргэ олоробут. Ол театр кэнниттэн таххан хаамыталаан күүлэйдиибит, таансыга да сылдьабыт, киинэ да көрөбүт. Онно олоробут, оттон бэйэн тоҕус сылтан быһа эн мин диэбэккэ, этиспэккэ улаханнык. Аргыадык нус нус бааччы сылдьарбыт сөбүлүүбүт. Ол ол иһин уонна оттон үлэни таптыыбыт, үлэттэн төрүт илиибитин араарбаппыт. Матвеевтар ыал бу курдук илии-илиилэриттэн ылсан бииргэ олорбуттара биэһэн сыл буолла. Күн бүгүн кинилэр олохторун түөрт оҕолоро, маанылаах сиэннэрэ киэргэтэллэр. Кылаанныы бэйэ-бэйэни өйдөһүү, ытыктаһыы, онтон ордук туох да суох. Уонна доруобай буолуохха наада. Эдэрдэргэ сүбэм диэн оттон бэйэ-бэйэни тулусуохха наада. Үчүгэйдик билсиһэн баран холбоһуохха наада уоннаттан өйөһүөххэ, өйдөһүөххэ наада буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕына уонна бэйэ дьиэҕэ көмөлөһүөххэ наада, ордук эр киһи. Бу күн үбүлүөйдээх ыалларга таптал уонна бэриниилээх буолуу анал бэлиэтин бар дьон ортотугар туттардылар. Эһиги олоххо тапталгыт, үлэни-хамнаһы өрө тутар көнө майгыгыт, билиҥҥи көлүөнэҕэ өр сылларга эйэ-дэмнээхтик бииргэ олоруу, олох араас моһолун эрдээхтик туорааһын үтүө холобура буолуо турдаҕа. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.